pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Adda kano metten ti agas, Naomi, anakko? No kasta, mabalin ngaruden ti mangala, Tatang. Isu met ti imbaga ni Pare Piping itay limmabas. Umay kano da midwife ken doktora. Makipilakanto man. Ania ngay nga agas ti alaek? Kas iti sigud nga al-alaem, a. Okay. Mapanakto ngarud inton madamdama, Tatang. Mapanka a dagus tapno dika maibusan, anakko. Ayna wow. Relax kay laeng kadi, Tatang. Saanak a maibusan, ania? Ammom met a kasapulak la unay ti maintenance ko. Ammok dayta, Tatang. Saan a masapul nga ibagayo. Manganka ngaruden, ta masapaka a mapan. Sigurado a pila manen idiay klinik. Excited ka la unay met, Tatang. Narigat ti maibusan, ania? No saanak a makapagtumar iti agasko, talaga a kumaro ti an-annayek, a. Naa, ania ti ar-aramiden ni Alwina ditoy klinik? Sa pay intugotna ti singin nga anakna ket nakabarbara ti panawen. Ah, mabiit man laeng ta asitgak. Mangalakayo met iti agas? Ni, sika met gayam, Naomi. Vitamins ti gagarami. Ket, apay ngay nga intugotmo ti singin nga anakmo? Awan met ngamin pangitalkak. Ayna wow, ni lakaymo ngay? Adda trabahona ita. Saan a bale ta agawidkami met la a dagus. Apay ngata a kasdiay? Saan met nga agkarkarupa ti singin nga anakna? Ania ti kunam, Naomi? Ah? Ay, awan met ketdi. Adda nangngegko nga imbagam. Ah? Ay, sika ketdi met, Alwina. Saan a maipapan kenka ti imbagak, ania? Talaga a nagpigsa ti lapayagna. Nangngegna pay laeng met ti imbagak. Adtoyen ti agasyo, Tatang. Agyamanak la unay, Naomi, anakko. Apay ngata a kasdiay, Tatang? Ayna wow. Ti ania manen? Naranaak ni Alwina idiay klinik itay, Tatang. Ket? Nakitak ti singin nga anakna. Saanda met nga agkaruprupa. Ania koma ita no saanda nga agkaruprupa? Siguro, sabali ti ama diay maysa, Tatang. Ayna wow, dimo ammo ti lawlawatem. Isuda laeng man ti singin a nakitak a saan nga agkaruprupa. No awan ti nasayaat nga ibagam, agulibekka. Saan a kumkumporme ti isawsawangmo. Nakababain ti kasta no adda makangngeg. Dakes man ti kasta nga aramid, anakko. Naibus met gayamen ti tilapia a ginatangko idi napalabas a Sabado. Ania ti adda dita ref ngay? Ham ken hotdog laengen ti nabati, lakay. Sinigang a tilapia koma ti kayatko. Mapanka la gumatangen iti istor ni Nana Flora. Adda ngata lakona a tilapia idiay? Adda, lakay. Ikkannak ngarud iti kuarta ta siakon ti makaammo a gumatang. Mangalaka iti pitakak, lakay. Ayan ti pitakam? Adda iti siledtayo a. Dimo nakita aya? 1 kilo laeng ngarud ti gatangek? Wen, ken sinigang pay gayam. Maysa laeng. Aw, adtoyen ti gatgatangem nga itlog, Naomi. Ay na, agyamanak la unay, Nana Flora. Ay, wen gayam, nakitayo kadin ti singin nga anak ni Alwina a kalugarantayo? Wen met, apay kadi? Nakitam ti langada, Nana? Ayna wow, siempre, a, ta kanayonda met a lumabas ditoy istorko. Awan nadlawyo, Nana? Kas koma iti ania? Saanda nga agkarkarupa, Nana. Ay, unaykan. Dayta pay laeng met ti nadlawmo. Amangan kunak no sabali ti ama diay maysa, Nana. Na, ay, ti la ibagbagam met. Kasano koma a sabali ti ama diay maysa Ket singinda ngarud. Ne, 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 ne. Agulimekkan. Ni Piolo nga asawa ni Almina ti sumungad. Sige. Agpakadaak ngaruden, nana. Agawidakon. Nasaysayaat pay. Amangan no adda maisawangmo dita, ket mairamramanak pay a madaksan. Ne, apay daydiay, nana? Ay, nawaw. Ti ania, Piolo? Agdardaras met ni Naomi a pimmanaw. Ah, ay, kua. Apay kano, nana? Kabutengnak sa met. Sika ketdi met. Saan a sika ti makagapu. Nalagipna laeng ngamin ti ilutlutona nga innapoy, isu a nakunam nga agdardaras a pimmanaw. Ah, kasta kadi, nana? Ania ti umaymo gatangen aya? Adda ti lakoyo a tilapia, nana? Adda pay. Mano a kilo ti gatangem? 1 kilo laeng. Ala, mabiit laeng ngarud ta mangiruarak. Agtugawka pay, tapno dika mabannog nga agtaktakder dita. Marites met daydiay a Naomi. Ay, nawaw. Apay ni Naomi Alwina, baket? Wen a, ta sarsaritaenna ketdin ti singin nga anakta. Ania ti kayatmo a sawen? Imarmaritesna ti singin nga anakta. Sigun kenkuana, saanda kano nga agkaruprupa. Ania? Isu kano met ti sangkaistoriana kadagiti kalugarantayo. Dimo latta ikaskaso, baket. Ay na, no maumaakto, tupak daydiay, lakay. Di makabasolka pay? Aglablabes daydiay a babai, lakay. Iti ania a gapu nga ibagana a sabali ti ama ti maysa nga anakta? Dina siguro ammo ti kunada a fraternal twins, baket. Amangan no ti ammona, ket amin a singin ket 100% nga agkaruprupa. Ignorante a tsismosa. Ha? Makaparurod. Ania metten daydiay nga Alwina? Apay ni Alwina? Ania ti inaramidna kenka? Mariknak a sabali ti panangkitana kaniak itay, Tatang. Nadamagna siguro dagiti imarmaritesmo maipapan iti pamiliana a. Pudno met ti ibagbagak, Tatang. Talaga met a saan nga agkaruprupa ti singin nga anakna. Ania koma ngay ti pagsakitan ti nakemna? Nakitak ti anakna, ket adda met nagpadaanda. Saan laeng a 100% nga agkaruprupada. Dayta ngarud ket, Tatang. Singin, ngem saanda met nga agkaruprupa. Nagadu la ketdi nga ammom. Ay na, Tatang, diyo ngamin maawatan ti kayatko a sawen. Saan a gapu ta singinda ket 100% nga agpadadan. Adda latta met nagdumaanda a. Apay ngamin nga issue kenka dayta? Awan met ketdi, Tatang. Ibagbagak laeng met ti madmadlawko. Ay, nawaw. Ni Naomi ti masabatko. Good morning, Alwina! Ah? Kasta met kenka, Naomi. Masapul nga agteppayak, ta amangan no ania pay ti maaramidko kenkuana. Sadino ti papanam? Ah, dita laeng. Adda la mapanko gatangen. Ah, kasta aya. Dimo met intugot ti anakmo a singin. Adda met ni tatangda a kaduada idiay balay, isu nga imbatik ida. Ah, kasta kadi? Ala, no awanen ibagam, aglisika iti dalanko. Ah, pasensiakan. Adda ita, umanayka met siguro dita. Saanka met a nalukmeg ket. Ah? Agyamanak a. Talaga met, a. Masapul pay laeng nga ibagana a saanak a nalukmeg. Nagadu la ketdin a dildillawen dayta a babai. Dua a tawenen ti napalabas, ngem talaga a saan nga agkaruprupa dagiti singin, Tatang. Ti singin man ngamin nga anak ni Alwina ti ayan ti atensionmo. Wen a, ta nasabatko manen ida dita dalan itay, Tatang. Ania koma ita no nasabatmo ida? Awan met ketdi, Tatang. Apay ngamin a pagpupudotam ti singin, ket awan met ti dakes nga ar-aramidenda kenka? Ah, ay, awan met ketdi, Tatang. Awan kunam, ngem dimo met ida sardengan. Wenno, kursunadam ni Piolo nga amada? Ay, nawaw, saan a. Kursunada met nga ibagbagayo, Tatang. Apay ngarud a kastaka? Ibagbagak laeng ti makitkitak. Saan a gapu ta ibagbagak a saanda nga agkaruprupa ket kursunadak metten ti amada. Ay, nawaw! Masapul ngarud a dellawem amin a makitkitam. Nakitayo dagiti limmabas, Nana Flora? Asino dagiti limmabas? Ti singin nga anak ni Alwina, Nana. Ay, nawaw. Isuda man ngaminen ti nakitam. Ah, naimbag man ta saan nga agduadua ni Piolo. Apay koma, ket karuprupana met dagiti singin. Saan la ngamin a 100% nga agkaruprupa dagiti agkabsat. Iti kasdiay nga itsurada, kasla saanda met a singin, Nana. Nabayagen dayta nga isyum. Saan met ti namalmalpas. Ti napateg a ket adda nagpadaanda nga agkabsat. Ay, marurudakon iti daydiay a Noemi, lakay. Di met imbagak kenka, dimo latta ikaskaso, baket. Maasarak ngarud kenkuana. Relax ka kadi laeng. Dimo istresen ti bagim. Ay, nawaw, dagiti ignorante a kas kenkuana ket masapul a mabagbagaan. Nabayagen a kasta ti ar-aramidenna. Ni baket met. Mano a tawen metten nga agtepteppelak, lakay. No tinutupak daydiay a Noemi, awanen a, talaga nga agsubangkami. Dina siguro ammo ti kunada a fraternal twins, isu a kasdiay. Saan metten a maka-move on iti singin nga anakta. Isuda a kanayon ti sangkaistoriana. Uray ania pay ti bagbagam, kasaritak daydiay a babai. Talaga gayam a tsismosa ka ania. Ay, nawaw, tsismosa met nga ibagbagam, sika, Alwina. Apay a pagpupudotam dagiti singin nga annakmi iti asawak, a? Awan met dakes nga insawangko, a. Saan kadi a dakes ti kasta nga ar-aramidem? Naa. Awan dakes nga ar-aramiden ti pamiliak kenka. Ngem nakatangtangsitka. Ay, diak ammo kenka, Alwina. Ignorante a tsismosa. Aniat kunam? Ignorante ka a tsismosa. Ag-research ka pay sakbay nga agsaoka. Saan nga amin a singin ket 100% nga agkaruprupada. Dimo ammo ti fraternal twins a kunada? Tapno ibagak kenka, saanak nga ignorante, Alwina. Kas nakunak itayen, ag-research ka pay nga umuna sakbay nga agsaoka. Tapno saanka a nakababain. Makauma ti kasta nga ug-ugalyo. Kunam lan a sino met dayta a kalalaingan? Ay, nawaw. Apay manen, Naomi? Addan sa met nakaapam? Ha? Daydiay nga Alwina, a? Apay ni Alwina? Ignorante a tsismosa, kunkunana ketdin kaniak. Naa, ania ngay ti nakakatkatawa iti daydiay, Tatang? Imbagana kenka dayta? Naragsakkayo a binagaandak nga ignorante, Tatang? Gunggunam a, apay ngamin a kumkomporme ti dildillawem? Ania ngay ita? Nakangngegka di naoras. Ay na, natangsit daydiay nga Alwina, Nana Flora. Apay a naibagam ti kasta? Wen a, ta agasem man daydiay, imbagana ketdin nga ignoranteak. Ay, nawaw, apay kano met? Wen a, ta saanko kano nga ammo ti kayatna a sawen ti fraternal twins, Nana. Ah, isu met la gayam a. Ay, nawaw. Kasta laeng ti ibagayo? Ania ti namnamaem nga isungbatko kenka, aya? Naa, dinak kampian, Nana? Apay koma a kampianka, ket sika ti ayan ti biddut? Ay, nawaw. Husto ngaminen, sardengam dagiti singin nga annak ni Alwina. Uray asino met a, masair no kasdiay ti aramidem kadagiti annakda. Nasakit met gayam ti panagsasao ni baketmo ania, Piolo? Apay ni baketko, Naomi? Binagaannak nga ignorante idi napalabas nga aldaw. Talaga met nga ignoranteka. Ay, nawaw, maysaka met. No dimo kayat ti makangngeg, irespetom ti padam a tao. Ket nasayaat ngarud ti kasdiay a panagsasaona? Deserve mo a. Apay ngamin a dimo teppelan ta ngiwatmo? Dillawka a dillaw. Ay, nawaw. Maminsan pay a. Maminsan pay a mangisawangka iti dakes. Tibabengka talaga. Ania? Nasakit ti nakem ni Naomi kenka, baket. Awan bibiangko, lakay. Basolna no apay a kasdiay ti naisawangko. Bareng agsardeng metten a. Pinagsasaoak met laeng itay. Ania ti imbagam kenkuana ngay? Imbagak a ti babek no adda manen ti dakes nga isawangna, baket. Ah? Unayen ta ti baben, lakay. Ay, wen a, tapno agbutengen. Nakaturtured ngamin ken. Agulimekak koma, ngem nagadu metten a dildillawanna. Nabayagen a kasdiay ti ar-aramidenna. Mano a bulanen nga awan ti nangngegko ken Naomi. Nagbuteng la ketdi daydiay, lakay. Kabutengna ti matibab. Siempre, a, nasakit ngata ti matibab. Saanko met nga aramiden daydiay, baket. Kunkunak laeng tapno agbuteng. No ammok la a kabutengna ti kasdiay, idi pay koma a kinasaritak, a. Ti napateg ket awanen ti pakasairantayo, lakay. Wen a, sapay la koma ta dina metten uliten. Mano a lawas metten nga awan nangngegko a dakes kenka, Naomi. Ah, ay kua, talaga nga awanen, Nana Flora. Husto a, no nagnakemka metten. Narigat met ti matibab, Nana. Ay, nawaw, asino ti mangtibab kenka? Ah, ay kua, awan met ketdi, Nana. Ngem no adda kano pay mangngeg ni Piolo ket tibabennakon. Ah, ay, unayen dayta a tibaben. Naa, ania ngay ti nakakatkatawa, Nana? Awan. Agsingsingpetka ngaruden. Dimo ipakat ti kinatangsitmo, ta narigat ti matibab. Ay, nawaw! Saan nga amin a banag ket masapul a komentaram. Adda met oras a nasaysayaat no agulimekka lattan. Iti kasta, maliklikan ti riribuk. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.